Estrada iha kilómetru 30 iha postu administrativu Loró, munisípiu Lautém mak ho kondisaun grave. Segunda-feira ne'e, administradór postu Loró Gaspar Xavier husu governu, liuhusi Ministériu Obras Públiku, atu oinsá mak bele rezolve estrada ho kilómetru 30 iha Loró ne'ebé grave ne'e. Estrada kilómetru 30 ne'e halo ligasaun husi suku Afabubu to'o postu administrativu Loró ba suku Kota Motu, maioria ho kondisaun grave. Iha ha'u hato'o mós ba ita katak dalan husi Buihomau to'o Loró kilómetru 30. 30 kilómetru. Entaun maun sira horisehik mai iha ne'e, depois ohin mai iha ne'e, ita-boot sira haree dalan husi Buihomau to'o iha postu Loró ne'e, dalan di'ak ka la di'ak. Mas ita dalan ne'e la di'ak, ita dansa mak barak liu. Sé mak mai husi Dili mai to'o Buihomau, Buihomau to'o mai iha Loró, nia la hatene dansa, nia tenke dansa uitoan to'o iha Loró. Ne'ebé ha'u husu ba ita-nia maun boot sira liuliu ba Obras Públiku, ne'ebé mai haree ami-nia dalan sira-ne'e. Tanba dalan ne'e wainhira tempu udan, ita-nia ema sira-ne'e, ne'e ita tenke liu ba munisípiu labele, ba nasionál mós labele, entaun horisehik mós akontese mota boot, lori ita-nia ema ida ba, agora daudaun ita buka la hetan. Tanba dalan la di'ak, la iha ponte, depois kareta liu labele, motór liu labele, entaun ita-nia ema sira-ne'e, ou populasaun sira-ne'e hakur mota de'it, entaun horisehik konsege lori, mota lori ita-nia ema ida ba, agora ita buka la hetan. I segundu, ami presiza liu, se bele karik, ohin ita-nia asesór prinsipál ba sosiedade sivíl nian, ne'ebé ohin marka prezensa ne'e, katak ohin ha'u hato'o ona ba ita-nia asesór katak se bele informasaun ne'e tutan ba ita-nia prezidente katak se hato'o ba ita-nia prezidente se bele hato'o, mas ita-nia prezidente bele hato'o ba ita-nia governu katak dalan husi Loró, husi Buihomau to'o iha Loró dalan la di'ak, kilómetru 30. Durante ne'e seidauk halo. I terseiru, loos duni, ami iha postu, ami halo planu asaun anuál PA nian. Hatama ona ba iha munisípiu. I tinan rua, tinan tolu ami hatama iha munisípiu, maibé ninia rezultadu mak hanesan ne'e nafatin. Wainhira maka ami halo, ida-ne'e proposta nafatin ami halo maibé la hatene katak halo ka la halo ami seidauk hatene. Mas iha ne'e, ha'u hanesan administradór postu administrativu de Loró, hato'o ba ita hotu katak ita-boot sira bele hato'o ba ita-nia prezidente, pelumenus fó informasaun ba ita-nia primeiru-ministru, ba Obras Públikas, atu nune'e bele ajuda materiál ruma, hanesan eskavatór ruma mai hadi'a ami-nia dalan ne'ebé maka husi Buihomau to'o iha Loró ne'e, aat loos hanesan ne'e, pelumenus hadi'a netik uitoan. Tanba bainhira ita liu tiha husi Buihomau mai iha ne'e, ne'e ita Lospalos mai iha Buihomau, Dili mai husi Buihomau ita kontente. Maibé Buihomau to'o Loró ita atu tanis, tanba dalan la di'ak, kareta liu labele. Ita-nia alin sira, juventude sira, ita-nia komunidade sira, balun kareta iha, motór ida rua iha. Dala barak sira sa'e mós, sira monu, tanba dalan la di'ak, rai namdores. Apalagi sira ne'ebé maka la iha, entaun sira tuur hanoin de'it, halo saida. Ita-nia komunidade iha ne'e produtu lokál barak liu. Liuliu hanesan talas, ai-farina, fehuk, udan hanesan ne'e modo. Modo ai-farina ninian, talas ninian, mós modo ai-farina no fehuk ninian, no modo sira seluk ne'ebé maka iha, sira atu fa'an labele. Tanba kareta. Kareta, i segundu, dalan la di'ak. Ema kompañia sira iha kareta atu mai, tanba dalan la di'ak, sira lakohi. Tanba bainhira kareta aat, tidak mungkin ninia be materiál sira-ne'e 1 dolar, 2 dolar atu presiza tenke jutaan ba hadi'a sira-nia kareta. Ida-ne'e maka ita-nia sasán ne'ebé maka iha, hanesan agrikultura iha. Hanesan ne'e de'it. Bainhira maka ita-nia komunidade, ita-nia inan-aman sira ne'ebé maka iha fó leten iha ne'ebá, sira fa'an sasán agrikultura nian labele. Tanba dalan la di'ak, kareta la iha. Apalagi sira mós la iha informasaun. Ita-nia iha ne'e, ita-nia liuliu ba agrikultura, estensionista iha. Ita-nia agrikultór sira iha, grupu iha, sira servisu duni. Iha to'os, iha natar, halo hortikultura, iha hotu. Maibé ninia fatin ne'e la'ós barak liu, maibé se oituan mós sira fa'an para iha netik osan oituan para seluk sira-nia oan, ou sira-nia labarik sira ne'ebé mak eskola. Enkuantu Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Francisco Cruz de Gonzaga Soares hateten, infraestrutura iha munisípiu Viqueque balun la iha kualidade, nune'e nia sei haruka sobu tenke iha kualidade. Ita labele halo povu sira halerik. Tanba ne'e maka ha'u ko'alia sasán sira-ne'e, ha'u ko'alia ne'e tanba ita-nia xefe aldeia sira ne'e, na'in xefe suku ne'e, favór ida akompaña kualidade dezenvolvimentu ne'e, liuliu iha programa PNDS ne'e, tenke to'o iha ita-nia inan-aman sira, to'o ita-nia oan sira. Se ita halo estrada karik, halo kondisaun ida ke di'ak uitoan, labele husik rai-henek de'it mak iha leten. Tanba ne'e mak ha'u dala ida tan, ha'u husu. Iha tinan kotuk akontese, ha'u sei tolera tanba ita mai ikus. Mas agora iha ita-nia tempu ida-ne'e sei la akontese. Se akontese, ha'u sei sobu rahun tiha. Nune'e mós ba iha programa ba uma kbiit-laek ne'e, se karik ida-ne'e la iha kondisaun, ha'u sei sobu tiha. Tanba ita hakarak para povu ne'e moris iha dignu. Ora bele husik nia hela iha salaun ida ke tau kadeira mós la iha, kama mós la iha, uma mamuk ida ne'e problema boot. Ya, hanesan ita lori nia ba hatán prizaun de'it. Ne'ebé dala ida tan agradese ba ho ida-ne'e, la'ós de'it Na'i Prezidente mak bele halo, maibé ita hotu bele halo, através husi tanba boot iha be doadór sira mai atu apoiu ita-nia povu, ita hakarak haree nia kualidade. Nune'e mós ba governu, nune'e mós ba iha grupu sira ne'ebé mak mai atu dezenvolve iha área rurais ne'e, pelumenus responde ba nesesidade povu i povu sente duni katak dezenvolvimentu to'o duni iha nia liman. Tanba ne'e husu ita hotu katak só ita hamutuk mak bele halo dezenvolvimentu. Se ita mesak ita labele halo buat ida. Se loroloron mai mak ita simu hela de'it ajuda hanesan ne'e, ita dehan katak ida-ne'e dezenvolvimentu. Ha'u hanoin ne'e sala karik. Ne'ebé ita hakarak hatoman ita-nia povu mós tenke hamriik nia ain ho nia liman rasik. Tanba ne'e maka ita hakarak atu hadi'a kondisaun iha nivel ida kraik liu. Tanba ne'e maka ikusliu ha'u fó hanoin hikas ba ita autoridade sira iha baze, iha kraik. Ha'u-nia liafuan ne'e desde ha'u mai posse to'o agora ko'alia lai. Maun-alin alin-maun, tula likur ba malu, kahe likur ba malu, ita hadi'a Viqueque ne'e. Nune'e mós ita la seluk la leet ida, ne'ebé labele haree ba kór polítiku, labele haree ba sé mak nia, sé mak ó, ho sé mak sira seluk ne'e. Ita ida de'it. Portantu, estraga ligasaun postu Viqueque Vila ba postu Uatucarbau no Uatulari ameasadu kotu, liuliu iha tempu udan hanesan ne'e. Postu Administrativu Luro iha suku neen, ne'ebé kompostu husi suku Luro, Kota Mutu, Barikafa, Lakaua, Vainoke, inklui Afabubu, no totál uma-kain 900, no totál populasaun iha 11.203. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.